створи свій дизайн сам. У бізнес-школі «Мінібос» пройшов майстер-клас. Діти ознайомились з елементами інтер'єру і навіть спробували самі створити маленькі шедеври. Свої уподобання та навіть улюблені цитати «Мінібоси» розміщають на лампах. Сьогодні на майстер-класі нас учили, як красиво можна украсити лампу. Якорь – символ надежди, стріла – символ стремління. Вперед. Це цитата Стіва Джобса «Оставайся голодним, оставайся безрозумним», яку він произнес во время лекции в Кембриджском университете. Я просто люблю минимализм, поэтому я так, слабенько. Ну, каждый человек, он какие-то свои эмоции в эту лампу вкладывает. Ну, я буду знать, как можно украшать интерьер просто и не покупая дорогущие лампы, которые еще и не вписываются в мой интерьер. Дар'я Ра, яка проводить майстер-клас, розповідає, мета уроку, щоб кожна дитина відчула себе дизайнером та проявила свою творчу індивідуальність. Внутренний мир, который есть у ребенка, и те цвета, которые он любит, которые он носит, он также переносит на предметы, которые будут окружать его в его комнате. Немного синего, немного желтого. Здесь розовый и нежно-розовый, и фиолетовый. Ну, я сначала взяла губку и покрыла саму лампу розовим цветом. А потом уже разукрасила вот это вот низ фиолетовым. Ну и сердечко так получилось спонтанно. В роботі використовується художній акрил на водній основі, фломастери та фарба, а також елементи декору. К этому бизнесу нужно относиться с душой, нельзя заниматься просто дизайном, как бы не живя этим изнутри. Це не перший майстер-клас дизайну в бізнес-школі «Мінібос». Ну, нам рассказывали про программы, в которых можно создавать 3D-модели там, интерьера. Рассказывали про ландшафтный дизайн. Головний результат. Ось такі яскраві лампи по завершенню роботи запалили діти.